Вӑрҫӑ ҫулӗсенче ҫыру ҫыхӑну мелӗ, пурнӑҫ палли, сывӑ пулнине пӗлтермелли меслет пулнӑ. Паян вара виҫ кӗтеслӗхсем пире вӑл вӑхӑтри пулӑмсене куҫ умне кӑларса тӑратма май параҫҫӗ. Вут-ҫулӑм витӗр тухнӑ, тӑварлӑ куҫҫульпе йӗпенсе паянхи кунччен упраннӑ ҫырусемпе эсир ҫӗртме уйӑхӗн 17-мӗшӗнче 19 сехет те 30 минутра «Ҫӗнтерӳ паллисем» кӑларӑмра паллашма пултаратӑр.